Te na·temna hap ga·sugaba ninga Tunuketni. Ia Chutmang Chaiwat lake-o Tunuketna ra·maronga. Na·tem chaiangareba Chutmang a·bri gumukawan. Ia lake te pidan kuligaba rongdongchi ganang. Ia gumukon chaiangareba te na·temna Tunuketni. Chaiangaribo. Hello ripengrang. Na·songna chinga da·o namgipa biapko, ga·sugipa biapko, South Garo Hills-o mingsinggipa Chutmang a·briko da·o mesokatna am·enga, da·o niangaibo jok. Ia. Nikatengama? Ian Chutmang a·bri. Aro ia chipakde chalang. Ia aram ga·sugipa chipakde chalang, chalangkoba nikatachim. Mikka simanikoba nikatja, mikka waengakon. A·bri be·wakgipade. Iaba Khasi Hills-an Garo Hills ong·jokede. Ia rongsurangko nikatenga, rongsu, Chutmang, Siju. Ian rongdong ong·a. Ian Chutmang Chaiwat Lake. Boating-rangba donga. Boating-rangkoba kal·enga inon da·ode. Manderang bang·e bang·e re·bae da·ode ino boating ka·tokenga. Niangaibo. Da·o na·song ka·sin ka·sin niangaibo. Bang·e video ro·e tariatjawa. Bang·gija minit 5-rangni gita tariatagen. Salba ding·enga, ga·suen ding·enga. Salni degree 31-rang ong·enga. Chutmang Chaiwat Lake ian. Da·o ka·machi ong·onenga. Da·osa gital, da·osa tarienga, taribaenga. Ia bolrangko ge·na am·enga. Ua ge·giminrangkoba chinga mesokatgen. Ge·na sienga ia. Ge·kujaenga. Manderang mi cha·na chi ringna iangtokana. Manderangni neng·take roara gimikkon mesokatgen. Pandu siach marak. An·ching da·alsan ong·ja, da·o changgipinba na·songna kobor on·ateman an·ching jinma ibaimena nike tarianiko dakanggen. Maina anga na·songko okamatengana, ka·sine ka·sine na·songba iako sense of ownership. Oh, angnin, chingnin, chingasa ge·a, chingaba ge·a. Mane na·songni input dongonok, na·songni contribution-ba dongonok, uni minsa iakode nangchongmota. Iade chingnin ineming na·song uina nanggen. Iade chingan rongtalatna nanggen, chingan simsakna nanggen. Eba bebakgipako tariatna, aro ia mingsa, iano saksa mande rakkina nangonok da·o. Ne, iako chingaba re·basimede nina man·jawa, banoba chi runa nanggiparangkode ruatna nangonok. Maikoba da·o ua trim ka·na nanggiparangkode ua letter da·o. Aro na·songna aganatenga ia Chitmang Chaiwat, welcome to Chitmang Chaiwat ine sena am·enga. Namaiman, namnikaigenma na·song? Namnikaigen. Mo, iano chinga chanchijok, Rongdong Lake ineba ong·jaenga. Rongdong inodeba chikisa Rongdongni manderang chanchia mo. Iman Chitmang Chaiwat, mane na·song atongni kattakoba ra·a gita daknokede mo. Chitmangko niwatgipa, Chitmang a·briko niwatgipa ingipa gita Chitmang Chaiwat Lake ineming dona amenga. Ong·aigama namnikenma? Na·songni namnikakoba ra·na nanggen, uniman meeting simna nanggen, an·chingde golpo simna nanggen, chingni miksonganikoba na·songna uiatna nanggen, aro na·songni nanganikoba chingnaba uiatskabo, ne? Da·o eco tourism-ko dakode ino windmill ge·gittam dona chanchinga. Ino ge·sa ua, ino ge·sa aro uachi kamachi ge·sa. Degimina nanga ong·ode ino generator-ba dongen, windmill-nikoba energy produce ka·gen, maiba electricity bikotgen. Degimina da·o ge·dapna nanggiparangkode gimikkon ge·dapgen, beautification-na nanggiparangkode ka·dapgen, aro da·o fund sokbaosa bangchaken chingni project proposal-kode chingni watatjok, rong nongna nanggipako nonggen, aro mai dake ka·sine ka·sine ia namdaprikanggen, cholianggen, unode na·songba ianon ka·sine ka·sine janggi tangnaba man·gen. Nimenang.